selamat pagi, selamat hari Minggu. Nah, sekarang kita mau cobain sama yang namanya baby spa, teman-teman. Jadi, untuk pertama kalinya Iswa aku bawa ke baby spa. Ini sekarang kita di Aura Baby Spa, lihat. Spesial sekarang ditemenin sama suami. Sebenarnya udah dari minggu lalu ya mau kesini, cuman masalahnya di sini harus reservasi dulu. So kalau misalnya kalian mau cobain ke Aura Baby Spa, telepon dulu orangnya, baru bisa mendapatkan pelayanan dari Baby Spa, oke? Setelah reservasi, habis itu kita bisa mendapatkan terapi di Aura Baby Spa nih, teman-teman. Ini tempat spa yang paling deket di dekat rumahku, di Salatiga, di tengah kota dia, dekat lapangan Pancasila. Terus tempatnya lengkap juga. Di sini ada bak mandinya. Enaknya nih di sini itu satu baby satu kali air ya. Mandi dulu sama terapisnya. Mbak siapa namanya? Ayu. Mbak Ayu. Kita nanti mau baby spa, ada nanti baby spa pakai aromaterapi ya. Pakainya minyak Nutri-Moist ya. Jadi ini ada yang Green Thinner's Oil. Dia bisa buat pijat refleksi, nyeri tumbuh gigi, demam, iritasi telinga, rewel. Kita mau coba ini sekarang, oke? Yeay, sih udah pakai baju renang. Baju renang masih kebesaran. Sekarang kita mau ngelakuin jimbal. Kalau jimbal itu bayi 3 bulan ke atas. Gitu. Karena kan kalau bayi 3 bulan itu biasanya dia udah mau tengkurap kayak gitu kan, biasanya suka capek. Jadi kita mensimulasinya kayak gitu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. Jadi kan salah satunya buat memperkuat tulang belakang, kemudian memperkuat tulang ekornya juga. Ketika nanti persiapan mau duduk kayak bayi 6-7 bulan itu kan biasanya mau persiapan mau duduk tuh. Nah, kita lakukan jimbal kayak gitu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi buat senamnya, biar nanti kalau habis ngejimbal terus mau renang, nanti dia nggak kaku, kakinya nggak kaku gitu loh. Jadi dia nggak kaget sama gerakan-gerakan yang kita ajarkan sebelumnya gitu waktu dia sebelum masuk airnya. Jadi biar kakinya biar lebih rileks dulu. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekarang kerja ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sebelum mau baby spa biasanya ini banyak yang diburu para mama-mama muda ya. Apa aja sih persiapannya untuk kita tuh mau baby spa, anak kita persiapannya apa aja? Yang nggak boleh sakit, berat badannya harus di atas 5 kilo kayak gitu. Reservasinya harus di selain jam-jam tidur, karena kalau nanti dia reservasi di jam tidur nanti jadinya bad mood adiknya. Jadi dia bisa stres, ada berimbasnya nanti bisa dia mengalami trauma air, karena kan dia sudah ngantuk langsung dipaksa di air, jadi dia mengalami traumanya kayak gitu. Kalau baby spa itu dari usia 2 bulan sampai 15 bulan, tapi yang belum bisa jalan ya, 15 bulan dalam kurung belum bisa jalan gitu. Jadi kalau dia belum bisa jalan bisa ngelakuin baby spa. Bisa ya. Kalau berat badannya itu harus di atas 5 kilo kayak gitu. Iya, karena kan kalau misalnya di bawah 5 kilo nanti kita ada resiko nanti malah dia nggak bisa maksimal karena dia masih terlalu ringan kali ya, jadi ngapulnya masih terlalu tinggi kayak gitu. Akhirnya nanti refleks kakinya kita juga bisa melihat refleks kakinya itu sejauh mana. Enak banget dia, no. Iya. Pinternya.
Kalau misalnya untuk baby massage itu banyak sekali ya, dari baby, dari toddler, semua sama dari kids itu semua punya manfaatnya sendiri-sendiri. Ini ya dipijat biar bisa cepat berdiri. Ini ya sama terapisnya baik. Pertumbuhannya dia itu jadi bisa sesuai dengan umurnya. Kita bisa menstimulasi, misalnya adanya ini mau tengkurap, jadi kita sambil stimulasi tengkurap. Nanti menciptakan motorik kasar, motorik halus. Jadi dia lebih peka terhadap motorik kasar, motorik halus. Misalnya dikasih benda di samping kanannya, dia langsung respect gitu. Jadi respectnya tuh bagus gitu loh, mah. Tumbuh kembangnya juga lebih bagus juga. Apalagi kalau misalnya rutin dimasak itu malah lebih bagus lagi. Kalau anak udah sulit tidur, udah rewel, nafsu makannya kurang, itu mending langsung aja di baby massage gitu. Dia dipijat sambil nenek karena dia udah kelaparan, harusnya waktunya tidur. Sebenarnya kalau baby spa tuh nggak boleh ya pada waktu. Iya, nggak boleh jam tidur. Waktu terbaiknya kapan biasanya? Biasanya waktu terbaiknya tuh habis bangun tidur, terus dikeringin 1 jam setelah minum sama masak. Memang terus nih sama mamahnya. Kalau baby spa itu dari usia 2 bulan sampai 15 bulan, tapi yang belum bisa jalan ya, Mas. Kalau berat badannya itu harus di atas 5 kilo kayak gitu. Kalau misalnya massage itu, kalau misalnya bayi, kalau umur 1 sampai 3 bulan itu bagusnya malah 2 minggu 1 kali. Tapi ada yang 1 minggu sekali juga. Jadi memang tergantung kebutuhan si adik kayak gitu. Pada dasarnya kalau untuk masalah yang massage gitu ya, Mah, itu massage pada anak itu paling bagus itu adalah sentuhan seorang ibu. Jadi memang lebih bagus di massage oleh ibunya sendiri ya. Kalau untuk tekniknya semua sama aja sih, mau belajar dari YouTube, mau ini sama, yang penting tetap hati-hati. Yang penting anak itu tidak boleh posisi demam kayak gitu. Itu yang paling utama tuh, yang dilarang tuh anak tidak boleh posisi demam atau dia sudah cedera, maksudnya dia habis jatuh, udah tahu tangannya sakit tapi masih tetap dipaksa untuk tidak, tuh nggak boleh, karena malahannya bisa tambah parah nanti. Nah, biasanya kayak gitu, habis jatuh itu langsung dipijit, langsung gini, tapi mending dibawa ke terapis atau yang lebih ahli aja daripada dipijit-pijit sendiri, takutnya nanti malah lebih parah kayak gitu. Ya, dari tadi ya ngobrol deh, dari tadi deh dari paku Mas, deh ya. Aku minta dipangku, Mas, sebenarnya ya. Mau ditidur langsung. Iya. Suka-suka kamu deh, mau apa boleh. Boleh, semua boleh. Kalau Aura Baby Spa banyak, kita ada baby massage, ada toddler massage, ada kid massage, ada baby spa organik, ada terapi batuk pilek. Itu dia terapi batuk pilek, terapi cold and flu namanya. Ya, dia pakai sinar infrared. Jadi tujuannya agar dahanya sudah mulai encer, berikhtiar merontokkan daha-dahanya si Adler ya. Berapa ya, Mas? Kemarin habis terapi juga ya. Terapi cold and flu ini tidak bisa dilakukan 1 kali. Misalnya dia harus 1 minggu 2 kali atau 1 minggu 3 kali kayak gitu. Supaya banyak sedikitnya dahanya si adik kayak gitu. Yang servis baru yang lagi nge-booming bulan ini tuh haircut sama treatment minyak kemiri. Rambutnya si adik biar lebat. Biasanya kalau habis cukur di sini, di haircut pakai alat khusus buat bayi, cukur buat bayi, terus habisnya pakai ini. Ini karena si Iswa tadi mau dipakein ini, habis pakai baju, pakai ini, habisnya disisirin. Tapi karena anaknya tidur, jadi tepar duluan, jadi ya. So, kita habis masak dan kondisi Iswa dia tepar habis dimasak. Lihat nih, lihat. Tuh. Iswa udah kecapean dan bapaknya udah nungguin. Oke, makasih. Kita pulang. Sehat terus ya. Iya, lihat nih, bisa sampai pingsan ya habis diterapi massage
spa. Oke, makasih banyak. Iya.